Dicen los comunitarios de Santa Ana que los criadores de cerdos de Salcedo no tienen horas fijas para lanzar a las aguas del río Jayabo los desechos que generan sus granjas, dándole a la corriente del afluente un color amarillento y un olor nauseabundo. Agregan que en varias ocasiones han hecho la denuncia por ante las autoridades locales del Ministerio de Medio Ambiente y el Ayuntamiento de Villatapia, sin que esos funcionarios pongan freno a los productores de cerdos que contaminan el río Jayabo. Esa es la posilga, la que tira los desperdicios al río Jayabo, lo que está contaminando la parte de abajo. Yendo, hay un olor horrible aquí, señor, esto es increíble. Señor síndico, alcalde del municipio de Villatapia, gobernador, senadores, señor Guancho Villar, como ustedes pueden ver, están aquí saliendo unos desperdicios. Los grupos organizados de Santa Ana amenazaron con lanzarse a las calles a protestar, alegando que no permitirán que los granjeros en complicidad con las autoridades destruyan el río Jayabo. Dicen que harán lo que sea necesario para salvar el río y sus especies seriamente amenazadas y en peligro de extinción por granjeros inescrupulosos y funcionarios sin conciencia que se hacen de la vista gorda frente a la gravedad del problema. Francisco Javier, EN Televisión.